aprangsi media bitung nili tunglong dak an nangapali pot alang li tumhan kiru pipar piklo dim lake bais nong suru kothar mondol office a hemalong kasi lalo nili tum pini ladak labangso office long kang nang kok alam thebangke patumi sarika terang pi alangli kaningje alam Surukothar Mohila Mondor Vice President Pen alangli Kongres sana ningkang samsi pen si BJP long kidam polam thisi nili tumpini kuthot labangso press meet bang inginang koklo kasi ahok pe dalam mangke alangli ke kudam lo pulotang te BJP amunit lasi malam so por nili tumlong Kongres nain cipa ogdun lapuson lo lasi alangli nangdun pen sitami manang dun un huda sitami alangli ke nili tumlong asapta ka iktipa ve la pen alangli ke nang claim nang kedam dun sitami ave lasi kenilo nili tum nili mondola president pipen nili alangli phan kuthot lamboy lo lasi alangli ke nili tumhan kongres phan anong nu mane Surukothar mondol mohila phan alangli ke anong nu nangki pi lapuson si nili udampo alangli phan asi nili president pipen pulo je nili tum mohila mondol tum pen ke thangnak ta nili tumhan kaluk sondam ave athima alangli ke nili tumlong do un sitame ajata nang claim don ave ikti pave asi nili tumke nonpu sitame mohila mondol tumke charjap thip president dadolo VP dado secretary dado treasurer sabta nili tum committee hin penke kaluk sonavi Uthot laku Presiden Mohila Mondol Surukothar Mohila Mondol ahin pen hali tumphan welcome lo nili hin pen nili block president hoita nali tum media sikle tumphan sikle muso tumaphan nali tum ada bapor sitabi ala pornan cipi pot atumphan choro lo lasila hello nili tum atumi kado kaveta karbiang long today long sinili da prangket hegdun long sila tum arong GPP ala mass resignation po amining ke prekpi inut bahini baba kya ba inkoi dam chot ke mass joining lasi hala la ke hala west na thuta chulom khang lo ala isi don lom ke BJP long ke isia fashion lo mane inut bahini do tala tu mass joining popo mane kapaklangi atumi sitame tum kado kaveta theglong prong lo nangli tum media hoye a long pen ki pita theglong lo ha phike mane do hai sita ko mane chine la sike theglong lo ra bangke ala sarika terang pi pulo se hola dakta nangli hoy sikilit ma usikar jula hai la sineli hoy sikilit la sele tum bangke ba english me puke mane non porneli tum pume hui sarika terang pi ala inut leader takali ala Surukothar long la po inut leadership quality ke do arlu suta kali la si alang paneli ki pudami pu bang bangke lalo alang BJP dun sita la sona drama bangke kurire de naima walam la he pen ke alang li bangke kado gaweta chini alang li BJP pen non helang kongres long nang kidun la pen ke nilitum haladak blok along pusitami lang litum arni sibak sitame ke bang bate biting nang kidun la puta theklong le la pen ke ako dak homosti long pusitame alang je actively ke claim puta ave la si ladak pen nili kamunti dam badele ni kabuji dam ke lalo politics ke tunge democratic country majok tamil la so party ta dun po la so party da lopa see as a worker alangke as a worker be it in Congress or be it in BJP alangke not Congress worker la se alang personal opinion nona por alang apine akisung do mane akisung johang dam pen BJP nang dun po anon lom ke BJP long kadoka veta theklong lo it is not about only Bukajan Surukothar or Dipu lake across India la tumke tangka pensi ajata BJP tumke kam ke claim BJP tumke muni to tumpan poisa loop paklang po no recently setameli tum kadoga veta theklong lo
Surupathar within the period of code of conduct alang litum haladak sarpimar tumhan tangka suri kiap kiap kipipiansi hala vote alup kapaklang lasi halahai kado kabe nationally tum lahai kabuji dun kacini dun pen within my understanding laki alang litum poisa pene suri po suri kiap apansi alang tum muheta mane ta towar long tanang ethanu na tum do by the lak thom to hoki pi pu lasi poisa lak thom along dakle politics ke kiba kali ni politics thek ba ni se party long ni ki claim ki neji pu kali lasi nitum thang daning oi e pen ke mo lapu etum Surupathar mohila president hoi api pen sitami alang li chethan lo je nitum ke dake nitum thang akelo sawe alang sarika terang pi etum ladak pen dam jui ke lasi as a block mohila president tabi neli tum ki thek dunlong pen stami alang actively kami claim butawe lapen ke meeting hai tabi parju stami dunde kusi alang tumbang nang pacini lo lasi lapuan bela laso alam klar bate Surupathar lo ke Congress avelo ba inut bahini belo alam si non ba nilitum lam klar rata tum manghuda ji pusi nang litum media bitung dum hantami nang johang iglo lapuan belo nilitum alam lasi ardo Sarika ke nali tum long kupiar pulo gitu ke. ku bangke VP sido stame alang li dam ju sta nili tuma committee long ke president ar pulo ke bisi bang phodo da alang dam ju sta me nili tumong bang tidola Nanti nali tum long eke alang li pu bangke bang harui siba la bang phop le he poi pista me nili tum ge thek long lor bangke nili tuma muni long thek long ke bahini be thek long mangke la kiba alu kichipidam sohuta halada itum hala suret sarta ningje dun la purbam sinili theglong anglum theglong tahai la so bage hada ke 54 something seta akale signature ke doke banget homber so it is totally a making usini tumbange pure nang halada amuni ledo te signature piteke ta ala thumb print ke dopo mate lasi lahai bang ke making lo pusinili tum ke angli tum hoi mane katbeng long arat apan jasebe tum Surupathar arat tum apan pachini iklo Surupathar Mondor Congress Grand Body hoi penili nali tum long lam the sini lam klar ako kiti pondoi panse ma thatula patumi apor non het jongli tumangil than ponlong sarika terangpi alangli Congress along resignation cipi tanglo kusi hala bangso ka cipi adim angke sarika terangpi alangli polling station lake thonglok be right wing hello apenalang li kaniya takang ethetheni halam thelo posondo Surupathar ang kangang bong 22 nong Surupathar ang kangang bong ke Congress abe pinlo mate kom olo kusi alang li kiputaka asinil tum thekung thulong lo hala bangso news alo hatamin tum thek thulong lo lakia tum ya porot kiduna bangke hala dak thonglok be right wing a polling station along pense alang li tum inut bahini akorte lapen angila tum se hala bangso dim lo amen klang poncho bad baki ong dung atum dota hai mone tamela ong dung atum bangke nil tum ke theglong atum bangke lalo nili tum amunit kali hala bangso monit atum apranga ko alang li tum ke claim APSLC ke claim APSLC dat pen ke agali BJP se aprang si alang li tum claim lo apen ang bong APSLC join lo apen nona pia ko BJP se join nun tudi apan se alang li tum kapo apo sonom ne ase kadoga we nil tum Surupathar ang kangalo 17 PS ko 17 PS ang bong pen bangke along pin PS long hetame nili tum committee joglim ben sinil tum do wetland thilklong lang committee anta la alang li sarika terang pialang li kaningya takang Surupathar arat along Congress awitang lo bukaningya bangke la bangke nil tum ahin pen bangke alang li palestine tin rempon lo atheke ko pipot ma li putang nil tum torota polling station lo hetame nil ta committee thilklong pe nil tum seng kon long lang nil asa general secretary hoitansi la bangke nali tum lo
pan pon la se kado gawe suruh thalara do an se kame kamang hu heda je pan no sinilihen kan ko patini pon an hello milan